baru dijemput sama my producer Mr. Endra di Soekarno Hatta. Saya bawa dibawa ke rumah di pinggiran kota. Kalau dibilang welcome to the jungle. Jadi saya sangat bangga sekali dengan Indonesia ini. Indonesia ini beragam suku dan bahasa, tapi mereka satu. Jadi saya betul-betul sangat sangat suka dengan Indonesia. I like Indonesia. Jadi teman-teman saya di Indonesia ini, saya berharap cintailah negaramu, cintailah Indonesia, karena Indonesia adalah surga dunia, ya. Dan saat ini saya sebagai orang Eropa dijemput sama produser saya itu show di Jakarta, tapi karena pandemi terpaksa di cancel dulu, di pending dulu. Setelah pandemi lewat, saya akan menyanyikan lagu-lagu kakak saya bernama Daniel Sauleka, ya kan? Inilah lagu-lagunya, bro. Saya lagi menikmati hidup di masa pandemi ini, ya kan? Jadi teman-teman di luar sana, jangan panik, don't panic, ya kan? Always pray, berdoa selalu, ya, dan berbuat kebaikan. Jangan lupa, karena hidup di dunia ini hanya sementara, akhirat selamanya. Saya sebagai musisi, sebagai seniman, selalu menikmati hidup, tidak mau ikut campur sama orang lain. Jangan masuk urusan orang lain. Konsepnya adalah berbuat kebaikan kesama umat manusia di dunia ini. Oke guys, sekarang lihat saya menikmati hidup ini. Di masa tua saya masih ketan young man, ya kan? Dengan my producer saya ini yang selalu memberi spot kepada saya, memberi motivasi kepada saya sehingga saya menikmati hidup ini. Dan everyday saya selalu berdoa kepada Allah SWT supaya umur saya diperpanjang dan hidup saya, sisa hidup saya buat sedekah, saya membantu ke sesama umat manusia di dunia ini, suku, bangsa apapun, agama apapun juga, saya selalu memberi kepada mereka, ya, tidak ada pilih kasih. Semua adalah hamba Allah, semua adalah ciptaan Allah SWT. Dan saat ini saya sudah menikmati hidup. Guys, lihat guys, aduh lagunya lah. Dengerin suara saya. Don't sleep away this night, my baby. Coming, kamera. Please stay with me still down. Don't panic dengan masa pandemi ini. Selalu berdoa dan berjaga-jaga. Waspada selalu dan berjaga-jaga. Stay at home always, guys. See you.